Śląskiego, a przede mną matka i dcera, które przybyły hulą ze piekar śląskich. Jak się pani mianujecie? Sylwia? Czyli takie jeszcze nasze piękne śląskie imiona. I powiedzcie mi, chodzicie na Bestydzień we śląskim stroju? Jola? Nie, no to święta. Czyli co, Boże Ciało? Jedzenie. Ja do tych, co nie wiedzą, co one mają nasia, to ja wam powiem, ale nie wszystko. Ona ma galanda, ale tak rzadko, to się nazywa galanda z klatu. To jest piękno tybetka. Ja takich jeszcze nie widziałam, ja mam piękną kolekcja, ale takich, że nie widziała. A po kim wy macie te stroje, bo wy gadali, że to jest autentyczne. Ja. To moi prababcy z rozwarki. Czyli to jest jak dla rozbarsko, szczewiki też mamy zamknięte, bo ślązaczki nie chodzą na sandala. No i purpurka, co byście nie wiedzieli. Także my się zaroski zbieramy na piękno, to taką parada tego stroju, a ja chcę, co byście wy wszyscy zrozumieli, że strój śląski to nie gańba i gotko śląska to też nie gańba, to jest honor do nas, nie? Pięknie wam dziękuję.